treftadaeth disilw, prosiect hanes Lluon Dyffryn Nantlle. Mae prosiect ni yn canolbwyntio ar hanes diwydiant llechi'r ardal. Geithom y cyfle i helpu gyda prosiect cloddio ymddiriedolaeth archeolegol Gwynedd ym Mhen-y-Bryn. Ein tasg ni yn ystod yr 3 wythnos oedd cloddio a datguddo carreg briodas a roedd wedi ei orchuddio efo pridd a glaswell. Bydd oedd yn ddifur am hwn oedd doedd neb yn gwybod beth roedd yn ymddyganfod gan doedd y carreg hyn erioed wedi cael ei gofnodi o'r blaen. Mae carreg priodas yn greu gyda nifer o dyllau wedi'i gwneud ynddi. Byddai'r tyllau hyn yn cael eu llenwi gyda ffwdwr gwn ac yn cael eu tanio. Roedd hyn fel math o dan gwyllt a oedd yn ffordd o ddathlu pethau fel priodasau. Pan wnaethon ni gloddio'r garreg, nathon ni ffeindio 15 o dyllau wedi'i greu. Roedd rhai dyllau yn amlwg wedi cael defnyddio gan fod trannau'r twll wedi dorri ffwrdd yn siŵr o'r ffrwydrau. Roedd rhai eraill yn ras ac yn fychan iawn, fel bod rhaid wedi cychwyn gwneud twll, ond am ryw reswm heb i gwblhau. Yn ogystal â tyllau, wnaethon ffeindio 5 set o graffiti, 3 gyda dyddiad o danynt sef 1814, 1816 ac 1896. Roedd rhai graffiti wedi cael ysgrifennu'n daclus fel fod y person wedi cymryd pwyll, lle roedd rhai llythrennau frysog fel yr esiampl o S-T-G. Roedd yr S ac y T wedi ei wneud yn daclus ond yr G yn edrych yn fler. Wrth iddyn ni ddatguddio graig, nathon ni ddod ar draws symbol diddorol oedd edrych fel I fawr, ond gyda llinell yn ei chanol. I gychwyn, nid oedd yn gwybod beth oedd y symbol hon yn olygu, ond nath ni ffeindio allan oedd yn ffordd oedd y chwarelwyr yr oes yna yn dynodi i'r llythyren J. Mae esiamplau eraill o'r symbol hwn i weld yn chwarel Dorothea fewn yn y sied fawr. Ac ers dyn cloddiad, mae eraill wedi dod ar draws y symbol yn Ninas, Fron, Waun Fawr, Bethesda a Llanberis. Mae hyn yn dangos bod hyn yn ffordd cyffredin o ddynodi J. Nid ond yn y Ffrinantlla, ond mewn cymdeithasau chwarel eraill yng Ngogledd Cymru. Safle gyda pwysigrwydd i bobl yr oes, byddai wedi bod yn rhywle i ddathlu a chael hwyl yn gwylio'r pwdwr yn cael ei danio fel tan gwyllt. Graffiti yn dangos fod gan y graig arwydd y cad yr unigolyn hynny. Byddai wedi cymryd amser i ysgrifennu eu henwau ac yr dyddiad mewn i'r greu. Mae'n debygol byddai hyn yn rhywbeth fysa'r rhain wedi gwneud yn ei hamser hamdden. Nes i mwynhau ffeindio allan hanes Pen-y-Bryn. Nes i mwynhau ffeindio peth oedden ni'n gwybod oedd yna, fel y llwybr. O'n i erioed wedi clywed am garreg priodas o blaen ac oedd o'n ddifyr dysgu amdano fo. Nes i fwynhau tynnu lluniau archeolegol ac helpu hefo creu 3D model o'r greu. Nes i fwynhau dysgu mewn garreg priodas a dysgu am faint o bwysig oedd e'r chwarelwyr. Nes i rili mwynhau profiad Pen-y-Bryn a dwi'n falch iawn bod yn gwaith ni'n cael bod yn rhan o'r adroddiad swyddogol.